Leirak khulak ingkhol sambal saijin saya ahingi amamba marakta kari lei haiba khangdraba matamda mi amana kamdawna lambida chatpa ngamgani. Numittu migi michik miraw khol tadraba ahingi matamni. Tha amana loishinkiba tha amana haurakpagi matam tha jamana machet oina thangolgi mawong malingai matamgi warini. Pankhalakliba tha jamasu lai tinna makhel yamna langba matam makhoina makhoigi khundinnaba matambu lepa lamta thagi matamni. Numit atai oirabadi khara sukidaba natraga karisu khandana lambenda chatpa ngamlambasu yai. Aduga numitudi kamdawna. Angang oiringaigi matamdagi hairiba numit asidi ahal lamana kana mapal thoondaba numit amakhaktani. Adumakpu hedo herangduna chatluba kanagumbi aduna khudong thiba nanglibani. Numit asida thokiba thaudok aikhoina angang oiringaidagi taduna lakpa wari hairagadi henjuna hagi wari asini. Nungsinaba nupigi mayaina kankibana henjuna ha mamana haiba wa thawoida konthong wangma lalubagi damak layam singna mathwai laukibagi wari su tari. Lamtagi ahanba thangja numitni. Ibo thoi magi amanba scooter adu thauduna magi thabak mafamda lai. Mahangna lakpagi lambida leirak khulakta leikai gi ahal oibasingna saroi khangbagi thabak kanna jatharibadu mamitmakna urure. Mana saroi khangliba mafam adu lange tawbada ahal nupi amana ibungo saroi khangline ngayaktang leiraga chatlu. Ibo thoisu magi scooter adu lambigi nakalamada khamduna ngayak panduna lei. Ibo thoisu khangningba amaga loinana nupi aduda hangloi. Ine karigino lamtagi ahanba thangja numit asida asumna tawriba asibo. Nupi adusu mamit pairab ibo thoida yenglaga. Ibungo numit ase ahal lamansingna laigi numitni. Numit asida maikai khudingmaktagi lakpa layamsingna khulgi lamlong mari phangbada khundinaduna handaki chahisina kanasini kanana anaying nanghangani khanaba numitni haidana ahal lamana hairamlibani. Aikhoi sune karisu khangba nateda. Ada ine layamsingna khundinaraga saroi khanglibasina kaiginu ine. Ibo thoigi wahang aduda nupi aduna sumna mukhumlai. Karigumba mifam ama kai ama tawrabadi acha atha khara langba haibase haunabani. Adugane aikhoina lamta thangja numit asida khangliba saroi asina matam kuina charam chadat naruraba layam singi mabuk thalalgadawribani. Layam singi mabuk thaklibani. Masiga loinana ne khangliba saroi asida saroi ngaroi singsu phajilaga thamli hainaribani. Nupi dusu saroi khangba loirakpagi mawong ama urakpada khonglei thuna prprap chatkri. Adubu ibo thoidadi angakpa mataw ama oina thoklare. Haujik mahakna wari sanaramba nupi adu khanghaudana mangkhre. Ibo thoisu angakpa amaga loinana magi scooter du thauraga magi thabak mafam tana lakle. Thabak mafamsu lamta thangjani haiduna mayumda nganna hanakhirami. Adubu ibo thoidi magi thabaktabu loirabadi khanna thabaktu asum tawbana numita khibasu khangaudri. Ibo thoi mahausana laitin yamna ningjaba misak amani. Adubu numisidadi mathawna hena lukhibanara natraga kanagi thawinsinbu oiriba mayum hani haiba kawba makai thabak surare. Adumakpu mahakna thabak loiraduna halaklaba matam sidadi numidangi pung baro tasilakle. Amamba lambi aduda magi gari adu sum thawrakpada khanghaudana lepkhirami. Ihe kari muk tawre gari sina thawga yawdraba zala tawrisibo lambi sisu mamnaga mambane. Asi haiduna magi gari gi thawadu yengli. Mana leiliba mafam aduda mi ahum mari phamlaga wari sabagi matawgumna su tawrai. Sariba wari adusu karino haina mahak laushinba ngamdi. Ibo thoigi tungdana soro prik laubagi makolna koisachatuna lei. Ibo thoi magi gari du yenglaga thauge tawbaga
Nupa ama hatu prop chelaklibudu uri nupa aduna kaurai. Itaw, hoi itaw. Ibothoi kanano khanna midugi masaktu yengnaba laknai adubu ubadi phangde. Haifet uhauba sakphamdadi mana masak khangkhiba misak oinadi uhawi. Adubu mina kaurakladi khumdaba nungaitre khanna. Hau itaw, kai leiragi itaw? Itaw, aise langfaidagi ngasi lakpani. Aina lakpada khara thengkhibadagi gari su amata phangaudre. Aduna khunthaki lamlong mari phangba phauda yaujagi. Hoi taw, tongkhalo dudi chalasi. Asi haiduna ibothoi amadi masak khangdaba nupa aduga lambida lakle. Ibothoi wakhalda lai kanna soli yum yauba phaudi asoyangam yaubidaba haina. Sonjabagi watani thengnau tamlabadi khetokpa ngamde haibaduni. Mana lamlong mari phangba mapa adu yaurakpada makhonglomda sum yenglubada tungda tongliba nupa adugi makhong uba phanglamde. Adumakpu nupa adugi makhuti ibothoigi lengjumda adumak pairi. Ibothoi matau aduda sunatana lamlong mari phangbada mi dauna tauba mami sami oina tauba kaya amasu leptuna leibadu uri. Madu urubada ibothoi akiba amadi mipaibana langoichan kibana sorsu khangtakta honduna mana thauribadu gari ni haiba kauthokhiduna mami sami oina tauba kayagi nakal oirapna thaidokhiduna lambi nakalgi leipaleduda gari du longsilli. Ibothoi magi lengjumda yaliba makhut adu ubada pakhatpadi sumhenjilli. Aduga tungda tonglakpa nupa aduda yenglubadadi mamang chahida langphaida thabak suba chatkibada sikhraba ibothoigi maru boyaidu oiduna leirame. Ibothoi magi lengjumda yaliba makhut adu amuk yeng boyaigi thawaida amuk yeng leiringai mamit mamai phiru phirang khumba nupa nupigi mawong manba laini saroi ngaroini khangdaba kayana ibothoigi manak tamna chensilakle. Ibothoi panthabagi matam oidre khanna mayum tamna mathwaida bu hinglabadi khanna khudup thaduna chelakle.